Diyos marinal daw po sa tuya gabos. Ngunya na Domingo, sa tuyang pinagseselebrar ang Pasko kan pagkamundag. Sa Santa Misa niya tungunyan, sa tuya pong idulot ang sa mga personal na intensyones, siringman, thanksgiving for all the blessings received, in honor of Jesus, Mary, and Joseph, petitions for safety, good health, and financial blessings of Mary Jane, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Joseph, Bibi, Judy, Luis, Marie, Naina, Roderick, Christian, and Angelo, offered by Llantero and Decena family. Thanksgiving and special intentions about Baile and Matias families, and prayer for the souls of Perfecto and Avelina, and all souls in purgatory. Prayer for all souls in purgatory, especially Saturnina, Gregorio, Aaron, Antonio, Epifania, Maria Clara, Jose, Carlos, and Hilario, offered by Llantero and Decena family. Pasasalamat ni Fe Bagadyong, Mila Rubio and family, Sis Del Fornoles and family, Nene Del Rosario, birthday thanksgiving for the gift of life, and prayer for complete healing of Caridad by Milet Rivera. Thanksgiving by Sis Melba Grialvo, and prayer for all souls in purgatory. Thanksgiving for all the blessings received, and prayer for all souls in purgatory offered by Sis Doti Monte and family. Para sa kalag ni Rodrigo, Antonina, Cornelio, and all souls in purgatory. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, si Kristo ang ilaw nin kinaban. Ngunya na aldaw, sa tuyang pinagseselebrar nin may kaugmahan ang pagkamundag ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. Sa tuyang ginigurumdom ang dakulang misteryo nin pagkamuot nin Diyos. Ini ang pagpadara kan sa iyang aki, tangani na kita iligtas sa kapangyarihan nin kasaalan. Siya ang Emmanuel, Diyos na uyas sa to. Ang Diyos na nitawo, tanganing makisumaro asin magtaong bagong buhay sa to. Magpamibi asin maghinguwa kita na akuon ang bagong buhay ki Kristo. An mamamayo kang selebrasyon niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre Jerome Pelayo, Sekretaryo kan Arsobispo, asin Mission Director kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos, asin maugmang awito nan awit sa pagpuon. Digdigan. Lambang puso, lambang kalakman Diyos sa pagsamba. Umawon si Jesus, anhadinin gabos. Siya akuon, asin pagsambaho. Mag-ugmaan kinapan ang Diyos, uyan na. Lambang puso, lambang kalakman Diyos sa pagsamba. Magugmaan gabos, tauya na ang Diyos, sa puso irimpos, pagkamuot ng Diyos. Magugmaan kinapan ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalakmat Diyos sa pagsamba. Lambang puso, lambang kalakmat Diyos sa pagsamba. Sangaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta,
Ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untang sa tumakasalan, tangani magkani ko kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadang sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguraunan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kaguraunan, maheraka, kagurang na maheraka. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buong. Inoomaw mi ka, inurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kang dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos sa makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang ginaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang ginaban, koan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makangalas na nagmukna, asin urog na makangalas na nagbago kan dignidad nin tao, warasan namimibi kami, na makisumaro kami sa iyang pagkadiyos, na nagpakani kong makiras sa samong pagkatao. Siya na kaiba mong naubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos.
Dumangkan. Isinasaysay ni Propeta Isaías kung paano nahihiling nin Jerusalem ang pagbalik nin Diyos sa sainda. An enot na babasahon, nagpapasabot sa tuya na tunay mananggad na pinapaurog nin Diyos ang sa iyang banwaan. Ang salmo responsoryo, sarong invitasyon sa pag-umaw sa Diyos, ninhuli kan sa iyang darang kaligtasan. Hinanyugong po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Abang gayon, sa ibabaw kan kabukidan, kan mga bitis kan mga parabareta, na naghaharubay nin katuninongan, nagbabareta nin karahayan, naghaharubay nin kaligtasan, nagsasabi sa Siyon, Hade an sa imong Diyos, tingog kan sa imong mga tanod, ilinalang kaw ninda ang tingog, sarabay na nagkukurahaw sa kaugmahan, tamata sa mata sinda mahiling, pagbalikan kagurangnan sa Siyon. Magkurahaw kamo asin magsaranong sa pag-awit, mga narumpag sa Jerusalem. Tari na nga kan kagurangnan an sa iyang banwaan, tinubos an Jerusalem. Nangaluskos an kagurangnan sa takyag niyang banal, sa mga mata kan gabos na nasyon. Asin mahihiling kan gabos na puro kan daga, an pagligtas kan satong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. An gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kang kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit, tanagibo siya nin mga ngangalasan. Lanligtas sa iya ang tuon niya, asin ang banal niyang takyag. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kang kaligtasan kan satong Diyos. Ipinamidbid kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas, sa mga mata nin mga nasyon, ipinahayag ang sa iyang kasuriputan, ginurumdum niya ang sa iyang kabuotan, asin ang sa iyang katotoohan sa harong ni Israel. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Nahiling kan gabos na puro kandaga, ang pagligtas kan satong Diyos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga. Magbulwang nin kaugmahan, magkurahaw asin magdugdog. Ang gabos na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Magtugtog sa kagurangnan sa arpa asin sa tingog nin awit, sa mga trompeta asin tanog nin hamudyong, magayagayang mag-awit sa atubang kanhade, an kagurangnan. Ang Simbag gabos ko, na puro kandaga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ang babasahon, nagpapahayag na ang Diyos nakikipag-ulay sa to sa paagi ni sa iyang aki na si Heso Kristo. Si Jesus, nakakataram, dapit sa Ama, huli tasya Diyos, nananitawo. Hinandyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Sa dakol na beses asin manlain-lain na paagi, kaitong panahon nagtaram ang Diyos sa satong mga magurang, sa mga propeta. Sa kahuri-hurihi, ngunyan na mga aldaw, nagtaram siya sa to sa aki, na iyo ang ginibo niyang paramana kang gabos, asin iyo ang iginibo niya kang kinaban. Ang aking ini, ang banaag kang sa iyang kamurawayan, tanda kang sa iyang katunayan, nagdadara kang gabos na mapangyari niyang tataramon. Pakalinig kang mga kasalan, nagtukaw sa too kang sinanglitan sa kahalalang kawi. Naging labi kahalangkaw sa mga angheles, siring
na mayo sa indang kapantay ang minana niyang ngaran. Ta si Isay lamang ang sinabihan sa mga anghel, "Aki ko ika, ako ang nangaki sa imo ngunyan, asin man ako magiging niyang ama, asin siya magiging kong aki. Giraray sa pagdara niya kang panganay sa kinaban. Nagsabi siya, magsamba sa iya ang gabos na anghel kang Diyos. Tataramon kang kagurangnan." Salamat sa Diyos. An Ebanghelyo nagpapasabot sa tuya, manunungod kan dakulang plano nin Diyos para sa kaligtasan nin tawo. Kita inaapudan na magin man mga aki nin Diyos sa paagi ni Kristo. Ini ang tunay na kahulugan kan sa iyang pagkamundag, tanganin ang tawo madara sa kaligtasan, asin makasaro ang langit non na Ama. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Pagumahon ang Diyos sa kaitaasan, ang singkatunin naman, itig sa daga. Tunyan ang dapat sa tubong para tubos, magkawit kita gabos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, ang tataramon, asin ang tataramon, yaon sa Diyos. Asin Diyos ang tataramon. Ini sa kapinunan, yaon sa Diyos. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Kung bago sa iya, day nagkaigwa ni saro na nilalang. Yaon sa iya ang buhay. Ang buhay, iyo ang ilaw kan mga tao. Ang ilaw, nagsisirang sa kadikluman. Ang kadikluman, dai sa iya nakadaog. Duminatong ang sarong taong sugo kan Diyos. Ang ngaran niya Juan. Ini nagdigdi sa pagsaksi, tangani magsaksi dapit sa ilaw. Tangani ang gabos magtubod huli sa iya. Bako siya ang ilaw, kundi tangani magsaksi dapit sa ilaw. Igwak kan tunay na ilaw na nag-iilaw sa gabos na tao, padigdi sa kinaban. Siya na sa kinaban, nagkaigwakan kinaban huli sa iya, alagad, day siya na midbidan kan kinaban. Nagdigdi siya sa sayang karugaringan, asin ang sa iya mga sadiri, dai uminako sa iya. Alagad ang gabos, na uminako sa iya, tinawan niyang kapangyarihan na maging mga aki ng Diyos. Ang gabos na nagtutubod sa iyang ngaran, na namundag, bako gikan sa dugo, nigikan sa buot ni laman, nigikan sa buot ni lalaki, kundi gikan sa Diyos. Ang tataramon na nilaman, asin nag-eerok sa taho niya to, nating kalagmi ang sayang kamurawayan, kamurawayan niya bilang bugtong naaki, kan Ama, panoonin grasya,
asin katotoohan. Si Juan, saksi dapit sa iya, nagkuraho siya. Inisi sinabi ko, si hudyan sako na maabot, orog sako, huli ta inot siya sako. Huli ta hali sa sayang kapanoan. Kitagabos, nag-ako, grasya sa grasya. Huli ta ang lay, itinao sa paagi ni Moises. Ang grasya, asin ang katotoohan, duminatong huli kay Hesus Kristo. Sa Diyos, mayo ni nakahiling. Ang bugtong na Diyos, naudok na yaon sa daghan ka nama, siya ang nagpaliwanag. Ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaus sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Iguang sarong kuweba na nasa hararumon na partikan kinaban. Hulitan kuwebang ini nasa kairaruman kan daga, dahil pa siya nakahiling nin liwanag. Mapa siyang ideya, ano ang liwanag? Alagad, sarong aldaw, inibitaran siya kan saldang na magpasiring sa saldang. Nagduman siya, naglakbay, asin ugmahon siya kan mahiling niya ang saldang. Nasilaw siya, asin naliwanagan na maray. Maugmahon ang sa iyang pagmate na maengkwentro, na mahiling, na masilaw kan saldang. Sa kaugmahan niya, gusto niya makabalos sa saldang. Kaya sabi niya, iniimbitara ta ka man, magduman sa sakuya, magduman ka man sa kuweba, nganing mahiling mo man ang kadikluman. Nagduman man ang saldang, alagad, pag-abot kan saldang sa pinaka-erarom na parte, kandaga. Nakabot siya sa kuweba, anhapot niya sa kuweba, hain man ang kadikluman. Hain ang kadikluman. Mga tugang, yaon na kita sa Kapaskuhan. Ang Adbyento, saro sa mga simbolo, itong nakalagig di sa inotan kan simbahan, da ito bagang pabilog na color green na igwang apat na kandila, mayong sulo, asin kada Domingo, pigsusuluan ito. Saro-saro hanggang mailawan ang gabos. Ang Adbyento buot sabihon, paghalat sa pag-abot kan kagurangnan. Paghalat kan pag-abot kan kaligtasan. Ang buot sabihon kay ito, ang katauhan, nakatukaw sa kadikluman. Ang mga Israelita, haloy na panahon, naghalat nin paratubos, nin Mesiyas. Mga tugang, kita ng mga Katoliko, hinahalita ng Adbyentong o Advent Rite pag nag-aabot ng Kapaskuhan, ninhulit na nag-abot na ang paratubos, nag-abot na ang liwanag. Ang kadikluman, nasa lidahan na kang kaliwanagan, kan kaligtasan. Nasa lidahan na ni Kristo ang liwanag. Ang liwanag kan sa tuyang buhay. Nadamog ta sa Ebanghelyo, ang magayon na Ebanghelyo na sinasabi na igwa kan tunay na ilaw na nag-iilaw sa gabos na tao. Kan pinakaenot na aldaw kan aginaldo,
An babasahon manungod ki Juan. Sinasabi na si Juan, siring sa lampara na naglalaad, na nagliliwanag. Alagad, ang liwanag ni Juan, nagliliwanag lang siya ninhulita, siya nagandam sa pag-abot kang kagurangan. Nagliliwanag lang si Juan ninhulita, siya nag-aako. Siya nagtutubod na si Jesus ang Mesiyas. Igwang mga tao sa iyang pag-abot, dahil nag-ako sa iya. Nagahalat nin paratubos, alagad nag-abot siya, dahil siya namin bidan bilang Diyos. Kaya padagos na nanabubuhay sa kadikluman. Mga tugang, sabi baga kan sa tuyang kagurangnan, ako ang ilaw. Sinasabi sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa huring aldaw kan aginaldo, magayunon ang mabasahon. The dawn from on high shall break upon us, to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death. Si Jesus, nagbabana ang hali sa kaitaasan. Si Jesus, iyo ang saldang, iyo ang aldaw nin kaligtasan, na madaog kang kadikluman, kan kasalan, madaog kan anino nin kagadanan. Mga tugang kay Jesus, igwa nin liwanag, igwa nin buhay. Mga tugang, taon-taon, pag maabot ang Christmas, naglalag kita ng Christmas tree o Christmas lights. Alagad, ang Christmas light, ang ilaw kan Pasko, mayong iba, kundi iyo si Kristo mismo. Mga tugang, pag nag-abot si Kristo sa satuyang buhay, mayo na nin kadikluman. Pag inako ta si Kristo, pag nag-abot sa satuyang pagkatao, ang pag inako ta ang sayang imbitasyon na siya mamuhay, maglaog sa satong pagkatao, magiging maliwanag ang satuyang mga kadikluman. Minsan, nakulon kita mga ginigibong mga karahayan, alagad minsan sa kairaruman kan sa tuyang pagkatao, sa kairaruman kan sa tuyang isip, igwaning kadikluman. Igwang mga marigsok na kaisipan, mga salang kaisipan, madiklom na kaisipan. Minsan, sa pinakairarom kasi sa tuyang puso, igwaning kadikluman, mga hinanakit, raot buot, pagkainggit, magayon, madaog iyan, kanliwanag ni Kristo. Mga itinatagong kasalan kan sa tuyang kalag, mga kadikluman sa satuyang kalag, madaog lugod, kanliwanag kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, bako lang na makahiling kita nin liwanag. Si Jesus nagbulong ning buta. Kan binutan ni Jesus ang mata, kan buta. Nabuksan ang mata. Nakahiling nin liwanag. Asin nagpuon, magproklamar kang karahayan, kang kagurangnan. Binulong ako kang taong ini. Kan Diyos na ini. Nakahiling ako ninhuli sa taong ini. Mga tugang, it is not enough dahil husto na kita makahiling sa naninliwanag. Kundi kita maging liwanag mismo. Maging lampara na naglalaan, na nagliliwanag siring kiwan.
Minsan, pag mga mag-agom nag-iiriwal, ang mga madadamong tataramon, pag nagmumurodahan na, nag-aarapunan na ng mga kaldero, nagraralayong ng mga plato, o baso, kung minsan nasabi nilang lalaki, nadiriklong pati ang sakuyang paghiling. Kung minsan, ang mga mag-aramigam, kung minsan nag-iiriwal na, tano ta nagkakakurulugan, sasabihon, nagdidiriklong pati ang sakuyang paghiling. Pag nagdidiriklom na ang paghiling, kung minsan, nakakagibo ka nin maraot. Mga tugang, dahil magdiklom ang satuyang paghiling. Dinaog nakita kan liwanag kan satuyang kagurangnan. Iyo man ang satuyang darahon sa lambang saro. Mga tugang, sa mga pamilya na may pag-iriwal, darahon ang pagpasensya, ang pagkamot, sa mga magturugang na di nagtitirinuhan, reconciliation, ang liwanag nin pagkikipag-ulian, pagpapatinawad-tawadan ang darahon. Mga tugang, sa mga mag-aragom na garbagamayo na nin pag-asa ang pag-ibahan. Ang pangako giraray na pagdusay kan buhay sa lambang saro. Magin liwanag, ninhuli ta dinarana ni Kristo ang liwanag sa satuyang pagkabuhay. Dinaog na kita kan liwanag kan satuyang kagurangnan. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. daga. Kang gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo, bugtong na aki kan Diyos. Asin namundag, gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, hasin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo. Ke Virhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios, sagod sa kagadanan, asin inlinubong. Asin kan ikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagsirang kan liwanag kan Pasko, kan pagkamundag sa kinaban, asin kan kamurawayan kan kagurangnan sa satong buhay, mamibi kita sa langit no na Ama, sa pagpasalamat, sa pagkamundag kan sa iyang Aki,
An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang simbahan sa bilog na kinaban, mapano kan pagkamuot kan Diyos, asin magpahiling kan sa iyang padagos na presensya sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tawong may marahay na buot na naghihigos sa pagtugdas nin katuninungan sa kinaban, bendisyonan sa saindang mga paghinguwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga pamilya, danay na sangkuban ning pangataman kan Diyos, asin ilikay sa anuman na kamunduan, asin katibaadan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang kagayagayahan kaining Pasko, magpakusog sa mga dukha, asin daing sukat, sa mga nagihelang, asin maedad na, sa saindang mga kadifisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganin ang mga nagtalikod na sa buhay, padagos na mag-ugma sa liwanag kang kahadean kan Diyos, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no Ama, ipinahiling mo sa mo an sa imong liwanag, pagkamuot, asin kaugmahan sa Pasko kan pagkamundag. Warasan sa mo ang biyaya na maglakaw sa imong presensya, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Diyan na. Salamat. Salamat. Magurugma kita pag umawon ta siya ang bilog na buhay idusay sa iya ang bilog na buhay idusay sa iya sa tong idusay ang sa tong buhay ang Diyos na nitamo uli sa tuya magurugma kita pag umabot ta siya ang bilog na buhay idusay sa iya ang bilog na buhay idusay sa iya. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang tanganan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod ka Diyos sa mang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa kapakinaban niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akoon mo ang dulot sa imo sa solemnidad ngunyan na aldaw, nahuli kay ni ang pinakaorog na paghusay, kan samuyang pakipag-ulian nagbunga, asin ang kapanoan ng Diyos no na pagsamba itinao sa mo, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na dayang kasagkoran, huli kan misteryo kan tataramon na nalalaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga matakan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling sa pagkamuot,
Mabihag niya kami sa mga dai na hihiling. Kaya kaiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banalan, Kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minaligdi, sangaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanal, burabunin kabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niya buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sakot na ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwan. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando,
asin kang gabos na klero. Siring man, girumduman sa imo pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos namang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Nayaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsirin sa langit. Ansa mong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, Siring man ang kamurawayan,
panahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataok ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay sinaghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalab, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, o Diyos na may harakon, siring naan para ligtas kan ginaban, na namundag ngunyan, iyo ang ginikanan kan Diyos noon na pagkamundag niya mo. Warasan, na sa siring manapaagi, siya mismo ang magin kagtao, kan buhay na daing kadagadanan. Siya na naubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father Jerome Pelayo. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsors, Needs Abio and Family, Milet Rivera, Bailey and Matias Family, asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Salamat po. Pasalamatan taman po ang satuyang mga altar servers, ang mga akolito, ministro laiko, mga nagbasa, asin sa gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Palakbakan po niya itong sa sadiri. Thank you po. Pasalamatan taman po ang management staff ng PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Siring man ang misa nin banwaan mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po misa nin banwaan, i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar o nasyon na dai nakakapag-atinde ng Santa Misa. Liwat, ang Samoya pong community nag-iimbitar sa ginigibong charismatic prayer meeting kada Webes, alas 5:30 hanggang alas 7:30 ning Banggi, digdi po sa CRC Center sa loob po kang Archbishop Residence. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Pagkatapos po kay ni, habang nagkakantakan Christmas song, igwa po kita bagang ninyo Jesus, lalagan mi po manin alcohol, pwede po ka magkapot, siguro, dipisil na maghadok pa, ano po. Pero pwede man magturuhok na lang, magrani, tapos magpangadji. Pagkatapos kang huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin na naaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa Indo Gabos. Merry Christmas! Alcohol. Biyaya ng Diyos, ipinahayag kapos para sa kaligtasan ng katawan. Magugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, kapos magturulong sa umboy na kagtubos. Katuninongan, asin biyaya, digdi sa dago, Alleluia. Ang biyaya ng Diyos, ipinahayag kapos para sa kaligtasan ng katawan. Magugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, kapos magturulong sa umboy na kagtubos. Pasko sa pagkakas
Amen.